Mselxir a Leqbayel. Ṛebbi ihḍer zik s lenbiya i lejdud-nneɣ, ihḍer-aɣ diɣen deg wussan-agi ineggura. Amek? Ittmeslay Ṛebbi s nnuba-agi i kun-yessefhamen ayen inefɛen i lxir-nwen. Ittmeslay Ṛebbi. Ḥessiset! Ma yella Ṛebbi yid-neɣ, wi ara ɣ-ixelfen? Ddurt iɛeddan, ḥkiɣ-awen targit n yiwen urgaz yellan d lmumen iṣefren deg ddunit ɣer lǧennet. Mačči d cwiṭ i t-ijerrben deg ubrid, imi yettwakteb s waṭas n ḍḍiqat d lehmum i yessefk i walbeɛḍ ad yekcem ɣer ddula n Ṛebbi. Ulac lwerd mebla isennanen. Ddurt iɛeddan, akken yedda deg ubrid, imuger-it cciṭan. Isseɣli-t ɣer lqaɛa, ikkes-as iskin-is, yebɣa ad t-ineɣ. Lameɛna amsafer-nni ittusemman amasiḥi imneɛ. Akken i kun-ɣriɣ seg lina deg wawal Ṛebbi, ma yella Ṛebbi yid-neɣ, wi ara ɣ-ixelfen? Wi ara ɣ-iferqen d lmaḥiba n Lmasiḥ, ɛni d ḍḍiq, neɣ ccedda, neɣ aqehher, neɣ laẓ, neɣ aɛru, neɣ lxuf, neɣ iskin? Ala. Deg leḥwayeǧ-agi akk nella d lɣalbin, nerna akkin s win i aɣ-iḥemmlen, yeɛni Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amsafer-nni izmer ad yini s ṣṣeḥ, ɣur-i ttaḥqiq, la lmut, la d tudert, la lemlayek, la leḥkam, la leḥwayeǧ n tura, la leḥwayeǧ ara d-yasen, la tizmar, la leɛli, la talqayin, la ula yiwen n lxelq nniḍen, ur izmir ad aɣ-ifreq d lmaḥiba n Ṛebbi yellan deg Ɛisa Lmasiḥ. Ataya tura cciṭan ibedden zdat umasiḥi, yettkellix fell-as, imi as-ikkes iskin-is. Ilan d awal Ṛebbi, imi yesla imeslayen-agi, yerwel s lxuf. D tidet a leḥbab, acḥal d abrid di lweqt mi yettwajerreb lmumen, lweqt mi cciṭan ixdem lmeǧhud-is ad iswexxer lmumen-nni deg ubrid iḍiqen, deg ubrid n lḥeqq. Di lweqt-nni, amasiḥi izmer ad yeddem awal Ṛebbi, ad t-iɣer, neɣ ma yeḥfeḍ-it axir, akken i awal-nni ila deg wul-is. Lxaṭer win ijemɛen awal Ṛebbi deg wul-is, ur yettagad ara tiḥerbunin n cciṭan, imi yesɛa swayes ara yesyarew awal i uɛdaw-is. Awal Ṛebbi d lḥi, diɣen izmer, iqḍeɛ akteṛ n yiskin bu sin imawen. Ikeččem alma d afraq n terwiḥt d ṛṛuḥ, ittmeyyiz ixemmimen d ṛṛay n wul. Ihi, ula d kunwi, ay imsafren deg ubrid n Ṛebbi, ula yiwen ur ken-ifreq s lmaḥiba n Lmasiḥ, ma tetbeɛem-t. Ilit d imqenɛen, ɛasset. Aɛdaw-nwen Iblis itezzi-yawen am izem ireɛɛden, ittqellib anwa ara yečč. Ɛaṣut Iblis, dɣa ad yerwel mebɛid fell-awen. Qerbet ɣer Ṛebbi, ad iqreb ɣur-wen. Mi yerwel cciṭan deg ubrid-is, amasiḥi yufa iman-is di lehna tameqqrant. Ikker itbeɛ abrid-is s lefṛaḥ deg wul-is, imi imekta imeslayen n Ssid-is: "Ur k-ttanfeɣ ara maḍi, ur k-ttaǧǧaɣ ara maḍi." Armi s zzux nezmer ad nini: "Ssid d amaɛun-iw, ur ttagadeɣ acemma." Akken yedda ɣer zdat s tikli ixfifen, imuger yiwen umsafer nniḍen ittusemman Ṣṣadeq, i yellan ula d netta zik si taddart usenger am umasiḥi. Ferḥen ad mlilen, ad sɛun lemwansa deg ubrid. S leɛqel wwḍen ɣer yiwen n ssuq ittusemman Zzhu. Dinna, medden akk ferḥen s lefṛaḥ ameqqran n ddunit. Wid ilan dinna, sxeṣren iṣurdiyen-nsen ɣef ccrab, d tuččit, d ddexxan, akked lɛeb. Lameɛna lefṛaḥ-nsen mačči d win ittdumun, imi idrimen d lfani, akken ittwakteb: "Lmaḥiba n yidrimen d aẓar n kul ssenf n cceṛ." Wid i t-itebɛen, sɛerqen iman-nsen mebɛid ɣef laman, fetken iman-nsen s waṭas n leɛtabat. Ulac yiwen gar imsewwqen-nni ur nelsi ara llebsa ifazen. Daymi, mi ẓran gar-asen sin irgazen-nni yelsan llebsa uxdim, bdan akk heddren fell-asen, alaxaṭer ɛeqlen-ten d iberraniyen. Amasiḥi d Ṣadeq mektan awal Ṛebbi i d-iqqaren: "Lmumen ittqellib yiwet tmurt yifen ddunit, yeɛni tin n ljennet." Ɛeqlen iman-nsen d imsafren ɣef lqaɛa. At ddunit ḥemmlen zzhu axir i ḥemmlen Ṛebbi. Lameɛna mmektan-d d Ṛebbi i d-innan, win isellmen iman-is i zzhu, immut ulamma yedder. Imsewwqen di ssuq n zzhu, imi ẓran sin iberraniyen-nni ilsan llebsa uxeddam, bdan tkellxen fell-asen, ṛejmen-ten s idɣaɣen s waluḍ, regmen-ten. Lameɛna imsafren-nni ur sen-d-rrin ara awal, tebɛen abrid-nsen s tasusmi. Dɣa imsewwqen ɣlin fell-asen s zzɛaf, wwin-ten ɣer ccreɛ, cetkan fell-asen belli llan d lxuluq icewwlen lɣaci s luqama i tebɛen. Tura, leḥkam-nni llan tlata irgazen n dir. Wa isem-is Buleqṣaḥ, wis sin Bunamar, wis tlata Butiḥila. Sellmen Ṣadeq i lmut, imi ila d lmumen yugin ad iserreḥ i laman-is, ad iddu deg ubrid n zzhu n ddunit. Akken ay d lɛadda-nsen, wten-ten s lmecrab, dɣa cudden-ten, sserɣan-ten. Amasaḥi ibedden dinna, iẓra ayen ixedmen imcumen i umdakkel-is, ibda ad yettergigi. Imken axir-as ad iddu lemɛacra s lɣaci-agi, iwakken ara yessemneɛ iman-is. Imiren, imektal imeslayen n Sidna Ɛisa, ur ttagad ara ayen ara tɛetbeḍ. Ataya Iblis ad iḍegger kra yid-wen deg lḥebs, iwakken ad tettujerbem, ad tesɛum ḍiq. Ili d ṣṣadeq, alma d lmut, ad k-fkeɣ taɛmamt n tudert. Di taswiḥt-nni, amasaḥi yerfed s wallen-is ɣer igenni, issuter-as i Ṛebbi ad s-yefk tazmert ad yili d ṣṣadeq am gma-s. Dɣa amzun igenni ildi, iẓra amdakkel-is yettwaqbel deg ṛṛeḥma Ṛebbi. Mi sserɣan Ṣadeq, imiren imsewwqen qerben ɣer amasaḥi, ṭṭfen-t, gren-t deg lḥebs, anida yeqqim kra n zzman. Akken iqqim dinna weḥd-s, yeɛqel belli tidet ur yelli ara weḥd-s, imi Ssid-is yenna-yas, ur k-ttanfeɣ ara maḍi, iwakken s ẓẓur i yezmer ad yini, Ssid amaɛun-iw, ur ttagadeɣ ara. Acu ara yexdem bunadem? Amasaḥi iqqim kra n wussan di lḥebs, imiren irwel-asen i wid i t-iqehren. Akken yuɣal ɣer ubrid iḍeyqen, imuger yiwen n lmumen nniḍen isem-is Buṣber. Ddan sdukli, qeṣṣren armi d lmeɣreb, heddren ɣef aṭas n leḥwayeǧ i ten-iḍran deg ubrid. Ɣef lmeɣreb, ufan kra umkan izegzawen d tama n wasif, qeɛden iman-nsen dinna imi ɛyan. Bnan ad qqimen dinna armi d lefjer. Lameɛna ur ɛqilen ara, qerben ɣer lburǧ ittusemman Ccek, anida izdeɣ lɣul imechuren isem-is Layas. Zik ṣṣbeḥ, lɣul-nni iffeɣ ad iḥewwes deg yigran-is. Yufa sin imsafren-nni ṭṭsen ɣef rrif n wasif. Isawek-iten-id, issuter-asen acu xedmen dinna ɣef wakal-is. Sfehmen-as amek i wexxren cwiya deg ubrid iḍeyqen, imi ɛyan, bɣan ad steɛfun. Ma d lɣul-nni, imi yesla imeslayen-agi, ur iḥun ara fell-asen maḍi, izɛef, iṭṭef-iten, iḍegger-iten di lḥebs, anida i ten-iǧǧa 4 ayyam, mebla tissit, mebla lqut. Tameddit n wass 4 ayyam, imekta-d Layas, lɣul-nni. Yekcem ɣur-sen, yewwet-iten, amzun llan d iḍan. Armi ur zmiren ara ad ḥerken iman-nsen merra. Iǧǧa-ten ttrun s terẓeg, ttnazaɛen di leɛtab-nsen. Azekka-nni, lɣul isken-asen iɣsan n wid immuten di lḥebs, imi wexxren deg ubrid iḍeyqen. Igad-agi, iɣleb-iten Layas, iwwi-ten ɣer lburǧ n ccek. Imsafren-nni msakit, ur ssinen acu ara xedmen iwakken ara menɛen. Ma d lɣul, iwakken ad ten-isiged akteṛ, yenna-yasen: "Ad teqqimem dagi 10 yyam, imiren ad ken-snegreɣ, ad ken-xedmeɣ i wiyeḍ. Akken i xedmeɣ i wiyeḍ." A leḥbab, acḥal i yewɛer layas, acḥal i yewɛer ccek. Ɛni mačči d arraw n Cciṭan i sin? D tidet, layas d ccek llan diɣen d tiḥerbunin n Cciṭan, yis i yekkat lmumnin, ad ten-isswexxer deg ubrid iḍeyqen. Ma d imsafren-nni, amasaḥi d bu ṣṣber, qqimen di lḥebs, ttxemmimen amek ara smenɛen iman-nsen. Armi d tameddit n wass wis rebɛa, bdan deɛɛun Ṛebbi. Dumen di taẓallit armi d lefjer. Dɣa yekker-d umasaḥi, yenna-yas i bu ṣṣber: "D amehbul ay lliɣ, ttuɣ. Sɛiɣ deg lǧib-iw tasarut ara yeldin tewwurt n lburǧ-agi n ccek." Bu ṣṣber yenna-yas: "Acu-tt tasarut-agi i tesɛiḍ?" "Ɛni ur tessneḍ ara?" i s-iǧaweb umasaḥi. "D tasarut n lweɛdat n Ṛebbi, ayen i yewɛed Ṛebbi deg wawal-is i lmumnin i t-idewɛen. D tasarut-agi kan i izemren ad ikkes ccek d layas deg-neɣ, ad aɣ-terr d iḥerriyen." Dɣa kkren, ldin tewwurt n lḥebs anida llan, ldin tiwwura merra n lburǧ-nni n ccek, ffɣen si ṭṭlam ɣer tafat n Ṛebbi ittfeǧǧiǧen abrid n lmumnin. Akken rewlen, lɣul-nni n layas isla-yasen, ibda ad ten-itbeɛ. Lameɛna ur izmir ara i tafat, innum kan ṭṭlam n ccek, yuɣal ɣer lburj-is, iǧǧa-yasen i umasaḥi d bu ṣṣber ad ddmen abrid-nsen. Dɣa menɛen, ndmen imi wexxren deg ubrid iḍiqen ad steɛfun. Amasaḥi iqelleb iman-is ɣer gma-s, yenna-yas: "Tecfiḍ ɣef imeslayen-nni deg wawal n Ṛebbi?" "Acu?" i s-yenna bu ṣṣber. "Nettuḥares si mkul lǧiha, lameɛna ur iḍiq ara lḥal fell-aɣ. Neɛweq, lameɛna ur nelli ara di layas." Ay d lɛaǧeb, i d-yenṭeq bu ṣṣber. Dima, mi ara naf iman-nneɣ deg ḍiqat, di lɛewqa, ila awal fell-aɣ di taktabt-agi n wawal Ṛebbi. Amzun ihder-aɣ s yiman-is Ṛebbi. D tidet, i d-yenna umasaḥi, Ssid-nneɣ yeddren ɣef uyeffus n Ṛebbi, yenna-yas yiwet tikkelt i ṭṭulba-s: "Ay argaz n drus laman, acu ɣef tcukkeḍ? Aql-i iliɣ yid-wen kul ass, arma d lefkak n ddunit." I kunwi iḥessisen iḍ-agi, atmaten d isetma Leqbayel, ɛni deg leɛmer ay tufam iman-nwen deg tmurt iberraniyen mebla win ara ken-iseknen abrid? Akken i yella lmumen di ddunit, yella d aberrani, d amseffer iteddun ɣer tmurt nniḍen n lǧennet. Lameɛna, ma yella Ṛebbi yid-neɣ, wi ara ɣ-ixelfen? D tidet, ayen i d-yenna Sidna Dawed, d kečč a Ṛebbi ara ɣ-imlen abrid n tudert. Imken kunwi, mazal ur tjerrbem ara tazmert n Sidna Ɛisa deg tikli-nwen. Isiwel-iken iḍ-agi, ad t-tqeblem am umsellek-nwen. Nnuba-agi tettili mkul ssebt ɣef lweqt-agi, yeɛni ɣef lṭnac ɣer rebɛa deg yiḍ i Lezzayer, ɣef 12:45 deg yiḍ i Fransa. Nnuba Lexbar Lxir tettili mkul tlata s taqbaylit diɣen, ɣef 9 deg yiḍ i Lezzayer, ɣef 10 deg yiḍ i Fransa. Nnubat-agi i snat ttwafen deg lpust-nwen deg Transworld Radio Monte Carlo, onde moyenne 205 mètres. Ma tebɣam ad tfehmem akteṛ deg ubrid n Ṛebbi, ketbet-aɣ i wakken ara ken-nceggeɛ kra n tektabin, ama s teqbaylit, ama s taɛrabt, ama s tefransist. Tella diɣen leqraya s taɛrabt, tella akk s tefransist, lameɛna mačči s taqbaylit. Ketbet i Radio Défi, DEFI, boîte postale 102 RP, 38003, Grenoble, Cedex, France. Ad ɛawdeɣ s taqbaylit. Radio Défi, tabwaṭ n tibratin 102 RP, 38003, Grenoble, Cedex, Fransa. Ad ken-ibarek Ṛebbi mkul yiwen, ad ken-ifeǧǧeǧ s tafat-is.